Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yuav los tham me ntsis txog txheej txheem thiab yuav los hais txog zaj tshoob pua lev na. Tiam sis qhov kuv hais tias kuv yuav los tham thiab qhia me ntsis txheej txheem nrog txog zaj tshoob pua lev no mas, yog nej leej twg ua nus tij lawm yuav tau paub txog qhov no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no tiag tiag yog nus tij cuam qhua hauj lwm na. Tab sis yog ob tug tsis ntsib ces yus yog nus tij cob txheeb ces yus yuav tau los ua. Mas kev hais zaj tshoob pua lev no mas thaum uas txog tus uas cawv luag hais tias piam thaj laij nyug, ces thaum uas hais zaj tshoob piam thaj laij nyug meej lauj no ces ob tug nus tij cuam qhua yuav los mus muab daim lev thiab daim pam pua na. Ces seb sawv daws puas ntsib, yog hais tias ob tug nus tij tsis ntsib thiab nus tij cob txheeb tsis ntsib ces nus tij cob txheeb tsuas yog ce ob khob npias, plaub khob, ob khob rau txiv tuam mej, ob khob rau txiv lwm mej, ces tsuas tham tib lo tias, peb nus tij los peb tsis ntsib thiab ces tham meej rau neb ob tug es kom phij laj nraug vauv yeej meem nce hlo ntag no ces ob tug mej koob cia li txais haus ces cia li kom phij laj nraug vauv los mus pom niam pom txiv thiab nce hlo lawm xwb na, los yog los mus pe. Ho yog tias nus tij ntsib no ces yuav tau los hais zaj tshoob pua lev. Tiam sis yog thaum koj ntsib koj yuav los hais zaj tshoob pua lev lawm no ces txheej txheem muaj li no na. Txheej txheem ces koj yuav tau los tso plaub khob npias nias plaub ceg kaum, ib khob npias tso nruab nrab. Ces koj yuav tau los tso nyiaj na, koj yuav tau los tso nyiaj, qhov no muab tham li hais tias koj los tso ib pawg yog 20 phav, ces thoob plaws plaub ceg kaum ces yeej ib ceg kaum tauj 20 phav thiab ib khob npias. Nruab nrab kuj yog ib khob npias thiab 20 phav. Ces thaum koj tso li no lawm no ces koj yuav tau los hais txoj zaj tshoob uas pua lev na. Ces tom qab koj hais txoj zaj tshoob pua lev meej lauj no ces txiv tuam mej koob lwm mej koob tos ub, nws mam li los muab cov nyiaj ntawd khaws coj mus yais rau cov neeg los yog nws cov neeg ces nws ho mam li los tso thiab os. Nws mam los tso ces nws yuav tso yog ib pawg no koj tso 20 phav ces nws yuav los tso ib pawg no yog 40 phav na. Tab sis qhov no kuv muab tham feem xyuam li hais tias yog nus tij cob txheeb. Es yog hais tias dhau qhov no ces kuv los mus hais txoj zaj tshoob uas yaws lev ces kuv mam li los qhia hais tias ua li yus yog mej koob tom ub ne, yog nus tij lawv pua li no lawm yus yuav ua li cas rau li cas thiab na. Yog nej leej twg ho xav tias yuav kawm thiab no los ho los mus caum kuv peb kawm ua ke hais txog ntawm kab tshoob kev kos no na. Ces qhov no ces leej twg yog nus tij ces yuav tsum paub txog qhov no na. Ces txuas ntxiv tom ntej no ces kuv los hais txoj zaj tshoob no yog txoj zaj tshoob pua lev. Txoj zaj tshoob pua lev no mas nws muaj ob txwm xwb na, nej mloog kom zoo zoo, tej zaum nej mloog mas yuav cov nej, tiam sis nej nco ntsoov tias muaj ob txwm xwb. Muaj ob txwm xwb ces tiam sis ib txwm no mas nws muaj khub os, nws hais ib yam nkaus tab sis nws yuav muaj ib qho tom nruab nrab thiab ib qho tom kawg mas nws yuav ua sib hloov los yog sib txawv na. Ho dua li ntawd ces hais tib co lus qub hais ib yam xwb. Yog nej leej twg xav kawm tiag tiag nej mloog zoo zoo ces txhua txhua txoj zaj tshoob ces hais muaj txwm muaj khub li no, yeej hais ib yam xwb tiam sis mas nws muaj qhov hloov pauv me ntsis me ntsis ib ob lo lus ntawd xwb na. Es txoj zaj tshoob no yog txoj zaj tshoob uas pua lev na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv, zoo li neb nkawd txiv tuam mej koob lwm mej koob cas ntuj hnub nqis tav no ces tab cais li zus lub caij ces yuav los mus laim nyug ces kuv nug tim nug npawg ces tej laus ces los zog tau daim leb tsum tseeb leb puas qhua puas li nthwv rau tes mus qab plas ces ntshe kuv yawg yim tub phim las ces zoo los mus zeeg neeg lawv nqis zeeg tsav ze zoo li cas ntuj hnub nqis tav no tab cais li zus lub caij ces yuav los mus laim nyug ces kuv nug tim nug npawg ces tej laus ces los zog tau daim leb tsum tseeb leb puas qhua coj los puav li nthwv rau. Tej qab mus plam tsev ces ntshe kuv yawg Yim Tub Phim Lam cia li yuav los zoo zeem neeg nqi zeem tsav ze. Cas zoo li zaum no kuv nug tim nug npawg ces tej laus ces los zog tau dai leb tsum tseej leb puas qhuav puav li nthwv tuaj nram ub ces seb kuv yawg Yim ces zoo los koob sawv lus yim lus caum pem liam seb puas yuav los txais tau kuv niam kuv txiv. Tos no niam hlob kuv txiv hlob niam ntxawm kuv txiv ntxawm nug tim nug kwv muam phaum yim laus dab laug niam dab laug tsoo neeg kuv tsoo tsav lawv ib leeg ib lo lus kuj pub rau ces kuv nkauj muam thiab yawg Yim cov mus chim peeb ua lub neej ces nyob mus tsis num ni. Cas zoo li zaum no kuv nug tim nug npawg ces tej laus ces los zog tau dai leb tsum tseej leb puas qhuav puav li nthwv tuaj nram tiam ho ntshe kuv yawg Yim ces yuav los koob sawv lus yim lus caum pem liam seb puas yuav los txais tau kuv niam kuv txiv ho niam hlob kuv txiv hlob niam ntxawm kuv txiv ntxawm nug tim nug ntxawg muam phaum yim laus dab laug niam dab laug tsoo neeg kuv tsoo tsav lawv ib leeg ib lo lus nyiam ho pub rau kuv nkauj muam thiab yawg Yim ces cov mus chim peeb ua lub neej nyob mus tsis txiaj no yuav xib tuag mi koob lwm mi koob yuav. Txoj zaj tshoob uas kom pua lev ces ob txwm hais lus luv li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Tab sis kuv yog ib tug suab los tsis zoo thiab kev hais zaj tshoob no los kuv yeej hais tau niag nrawm nrawm thiab na. Tiam sis yog nej leej twg ho xav paub thiab xav kawm tiag tiag es nej ho tab cai mloog ces nej yeej kawm tau thiab na ib tsoom phooj ywg. Yog leej twg npaj siab hais tias ub tsam ib hnub twg yuav tau mus ua nus tij cob txheeb ces yuav tau los kawm na. Nus tij cob txheeb cov ces kuv qhia rau nej hais tias muaj zaj kom mej koob tsim rooj thiab yom, yog nus tij cob txheeb ces yuav tau los hais zaj no. Ho hais txog zaj pua lev no no mas yeej yog ob tug nus tij cuam qhua hauj lwm tab sis yog nkawd tsis tsib ces yus yog nus tij ces yuav tau los hais zaj tshoob pua lev no na.